wiadōmość była, że ta kolejka sie zerwała. Tak. Tak. Z tymi wszystkimi wagōnkami? Niy. Dwa wagōnki były, jedyn padł. Idziemy dalej. Znajdziemy drugi problem. Ła.